Bono togosoa sensemo yechigosori ase omurikito Wycliffe Orenge agotumanya buna etimu ya Shabana nigo yarigania etimu ya Gor Mahia segetiga echigosori kia Gusii abo ase ekemirane ekio kianyara koba gekoera makari yogotabekana egori na segeti kia Gusii Stadium abo ase timu ya Shabana yarigania timu ya Gor Mahia ase ekemirane ya FKF Sport Pesa League ekemirane ekio kiera makari ase batanyara konyansania kwana na bararia maiga yo gukora gasoria yo ngaba bana tebe timu chibere bagokera machibu ayo nonya endete yo nya kabage kobua. One, we thank God tujapata a major injury despite Victor ametoka nje, haikuwa injury, imekuwa ni amepull cramps, so tunaweza sema imekuwa ni fair results to us as much as we wanted maximum 3 points, but imekuwa fair results considering tumetoka kwa loss ya 3 goals to 1. So ukiangalia leo the defense part imecheza its part, a clean sheet, keep clean sheet. Ukiangalia the midfield try to give those split passes, kuna a lot of creativity kwa midfield, tumeicheza wakati inatakana, tumejaribu kucheza hizo pia long balls wakati inatakana, but most of the time tumedominate the entire minutes. The way we played in the second half today has been an improvement of that. The fighting spirit, which was key for us today. It wasn't a match that you come and you relax and you have to fight in every minute of the game, and the boys did so well in that aspect, and so we are very content with the results. Nyana bo nigo bagokera murembe uyuane kigwa sigeti ekio abo asobatyoterera bonsi barekana ko ba abatwarira goika ekimirane ekio kiera. Carol Douglas nishabikiria Shabana rero nagokire sana ase muchezo twanare kono rally tukoria rero muchezo muyo muturivu biyego utabwati mangana kire timu ya ridikire kire timu yago kiguna matokeo sababu kulingana na last time karuto umeranite binto bya beta mbibe tirero nango se mbibe gosete beta no nange gochera ebinto bya beta, so ase boninga ngo time management mbi yamono na security team asoko panga mupira bya seri tukolia rero na ande torigere tukochibunu kochimotu mepira ende yonse gocha Gusii Stadium bali ase bali babwate na off buna Gusii Stadium ngobero muburukano baero de rero na ande babwate story yoko anagote yabantu na Gusii Stadium na sekretari peaceful atabuati muvurugo onde bwenzi yeah Amakosari gwe timu ya Shabana Brian Michira oyu abere skase kegetambe nigobono agosori gosori ya kabere kubwatania bwasakoswa kuno magosori bwo gonchererigwa bagayo kabere siko ase kegetamba sengencho yoko umia wanajisukuma kama timu kwa hivyo ni rahisi sana wenye kwa ni kwa tough game, lakini nashukuru God tumeanza kupick na kutoka injury na kutoka some minutes, so sana sasa niko fit kidogo, so niko kama 5% bila ukacha. Abatyotereria nigo bateba mbya somurembe uyonyoka bako na kigwa asegeti ekio akatabuna mbali no gosemeria konene bune timu ya Shabana necha kubwa asegeti ekio. Coach apiki koruga so mupiro yo rero tonyore chi point 3 gochimotu, so egento tutete ne chi win ne chi point rero yatoire moral gete yo totena Gusii Stadium mentality eri maybe tobwate gocha yokogera maybe to asiri game tiga na kinatenga kuchakera rero gochimotu etoko batoko bwo mupira because that mentality has changed. Njase eri tukoria rero egento kyango kiri sana amani abere geti umupira wa kirubuya twanyare wakero montata chiti na incharika aso mpira rero mpira wa birumu ya sana edure iga yatoyo moral abange bakagetinga Gor Mahia ngo tuitire chigorchi nyinge sana, lakini ase rietalia yeso ngageterero twabarukina na kisha bana ntindo maito mupira on next etemu ko cha Sofapaka ngagete bona uku sasa patoki mutu uku ni Vietnam ase kegetambe babere bako bwe mipira ya arenanka kurende yanka ga babere bagosinywa kurenda ase tukoria rero nigo banyaka bagochakire point ngi yakegima abwase batebirenga nigo babwato gosemeria bunamba chikogendera ko bwe mipira segetieke ingoripoteria Ensoko TV kurwa segetieke ya Gusii Stadium county ya Kisii
eretariane Wycliffe.